Ingat kaleng bekas channel. Aduh, sialan, siapa nih ngelempar nih? Ah, sialan lu Kang, kayak ngetawain lu. Makanya kubil banyak nama lu. Ah, gue sumpahin lu, bukan ketiban kaleng lagi lu, ketiban ember. Emang enak lu. Aduh. Syukurin, makanya lu jangan suka ketawain orang. 2, 1, action. Jangan lupa ya guys, subscribe. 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 Main sama Bang Kubil yuk. Ya, Bang Kubilnya tidur. Kita bangunin yuk. Siang. Hah? Ngantuk. Siapa sih? Main tebak-tebakan yuk. Tebak-tebakan. Main tebak-tebakan apaan? Jam-jam apa yang bisa dimakan? Udah sini duduk, sini duduk. Ah, kamu nggak pada tidur emangnya? Jam apa yang bisa dimakan? Jam apa yang bisa dimakan? Jam tangan, Salah, jam dinding, salah, jam kecil. salah. Ya semuanya salah, apaan dong? Bang Kubil mau tahu. Ya iyalah. Jawabannya adalah jambu. Ah, jambu. Katanya jambu jadi jambu sih. Ah. Ya Bang Kubil payah. Capek deh. Aduh. Kita main tebak-tebakan lagi yuk. Enggak ah, capek. Pulang capek. Ayo pakai pulang. Ah, di suwe banget bocah, kecil-kecil guru dilaga-lagain aja. Ah. Enak-enak. Bang Kubil, ngelamun mulu daripada ngelamun. Nih saya punya tebak-tebakan. Tebak-tebakan. Bukan apaan? Nih, bangku apa yang hidupnya selalu susah? Bangku apa yang selalu susah? Bangku jalanan, Salah, bangku warkop, salah, bangku tetangga. salah. Yang bener apaan lu? Emang bangku apaan? Mau tahu jawabannya? Terus apaan? Mau tahu apa mau tahu banget? Ya mau tahu aja dah. Jawabannya adalah Bang Kubil. Hah? Suwe lu. Ah. Dasar. Bocah sialan bener. Ah, dikerjain sama bocah. 1, 2, 3, come on! Malam, malam, malam. Buset, malam, malam. Bengong aja itu, di ampun dah gua mah. Pusing gede. Kalau pusing-pusing apa-apa, lapar, di, Makan gitu. set, sedih amat. Gak ada duit kan? Ada, nih, tuh, Dapat apaan duit 1000? Yo, dapet, Roma. Mau kemana? Oh, iya. Lu ikut gua aja dah mendingan dah. Udah pada makan daun. Kambing kali lu. Ya, mendingan ikut gua aja yuk. Mana? Ya, lu lapar kan? Pokoknya habis ini lu kenyang dah bakal enak. Seriusan lu? Iya. Ngapain? Ngamen. Ah, enggak, malu gue. Ya elah. Dulu lu orang kaya boleh gengsi nggak ngamen. Sekarang mah lu udah susah kismin, tau nggak? Iya, milik gua ngamen. Tapi lu bisa nyanyi kan ngomong-ngomong nih. Lu remehin gue. Dulu gue bintang idol. Di TV tuh idol. Keder kali lu. Ayo, gue lu. Atau percaya yuk, yuk. Ngamen di mana? Sono, sono banyak kan ada rumah-rumah kontrakan. Sono. Kan bisa dapet duit. Nah itu udah tahu, tapi lu bisa nyanyi kan? Bisa. Coba cek aja, aja. Dulu gua buru amat sih. Oh, seorang lu tabrak aja. Ini gua ini aja rame. Ada pagernya. Ya. Assalamualaikum, numpang ngawin kita. Tes, tes. Udah nyanyi. Wah, nanya tes lu mah. Cepetan lah. Udah lah, cepetan ya. Biarkan ku menjagamu, mengharapkanmu. Ah, suara lu enak. Bisa aja sih orang lagi sakit gigi juga. Gigi juga. Ada bisik aja. Jadi suaranya bagus. Suara kayak kaleng gembreng. Galak banget, mama najis gua mah udah gak masuk yang paling aku. Sialan lu mah ngetawin gua, brengsek. Kena juga gue. Asar lu ya. Sorry ass DJ. Yeah.